Şu an izlediğin bu ateş ne kadar rahatlatıcı görünüyor değil mi? Çıtırtıları dinle, sıcaklığı hisset. Ama bazen en huzurlu anlar, en korkunç gerçekleri saklar. Geçen kış, ormanın derinliklerinde yalnız bir dağ evindeydim. Saatlerce şömineyi izledim. Tıpkı şu an senin yaptığın gibi. Ta ki ateşin içindeki odunların arasından bir şeyin bana baktığını fark edene kadar. Alevlerin arasında, yanan odunların oluşturduğu boşlukta bir insan yüzü vardı. Ağzı açık, acı içinde. Sessizce çığlık atıyordu. Gözlerimi kaçırıp duvara baktım. Benim gölgem sağdaydı. Ama solda, bana ait olmayan, uzun ve pençeli bir gölge vardı. Ve o gölge, yavaşça benim gölgemin boğazına sarıldı. Sakın arkana bakma, şömineyi izlemeye devam et. Belki o zaman senin gölgene dokunmaz.